Rhaid i ddiodydd egni ddangos rhybyddion sy'n nodi nad ydynt yn cael eu hargymell ar gyfer plant, oherwydd ei bod yn cynnwys llawer o gaffin. Er gwaethaf hyn, gall plant brynu'r diodydd hyn yn gyfreithiol, ac mae llawer yn gwneud hynny. Rydyn ni'n gwybod bod plant sydd yn yfed diodydd egni yn rheolaidd yn gallu cael problemau iechyd, fel cur pen, poen bol a phroblemau cysgu. Gall diodydd egni hefyd gael effaith ar addysg plentyn. Mae llawer o adwerthwyr wedi roi'r gorau I werthu diodydd egni I blant o'i gwirfodd. Rydym am gyfrwyno deddfwriaeth I atel pob mamwerthwr rhag gwerthu diodydd egni I blant dan 16 oed, a fydd yn sicrhau tegwch ledled Cymru. I gymryd rhan yn y drafodaeth, ewch I llaw.cymru/ymgynghoriadau.